Sawar sawar skairo skairo norom khe gra de. Ade ma. Khideka, all lyrics, all line khideka. Mane waisa phano omo hai ang dance step, hook step nukya kho, belai no surprise. Hey bhai rok, nogo tini teisa haino hai lamsogo ani YouTube channel o onek, onek, onek din ni pore tei plus santhak hwnkhe mas kaisa phano se kakhna, more than 1 month to kajak na ba ang haino mane blindly sai mano hai se, amo hai. So onek din wngkha thangkha gap, like mane upload khaijakya and moreover music videos bo tabuk agini hai khe regular, like mane belai no naithok naithok khwnathok khwnathok amo hai khe release wngwi tongya, aboni bagwi ang nijebo excited wngya aswk. Hwnkhe somoi to maya no maya, and niko somoi mankha hwnkhe omo hai din rok khe mano tabuk norokni bagwi, abo bagwi no khai tongo amo hai. Belai no hambai norokno je aswk support khai tongmani bagwi. Ang video riya phano baksa baksa videos rok bui baksa naiwi tabuk recently naiwi agini videos no phano tabuk recently naiwi comment rok sok phaio. So aboni bagwi belai no hambai, belai no khusi wngo, belai no motivate wngo tei plus boost wngo hai se. So amo hai kheno support khai tongdi tei plus ani videos no norok share bo khailai di, because these days ang mane tamon sanai upload khaiyani bagwi, like regular wngyani bagwi YouTube rok kisa like mane tamon sanai highlight khaiya ta sob somoi no. Aboni bagwi kisa norok share khailai di, norok share khailai khe automatically no abo haino highlight wng thanai. Abono hwnkhe jodi kwtal khuk channel o tini swk jora yakhaba tini no first time nai tongo ani video no, yakhaba ani channel o video nai tongo hwnkhe ba please, please, please subscribe, chwng dakti no 8K kalai sinai tei bisi kwrwi kha tei 98 subscriber rw bwswk nang sio 8K kanani. So aboni bagwi norok support khailai di and Insta ID bo phai tongo no jaga o norok wala bo thangwi follow khai di, susto babe thanda babe khai jate norok ang bai contact wng mani ja tei bo kok rok jesphano sana muchung kha khe DM khai direct sai mano amo hai ta. Tamon sanai onek din ni pore teisa haino hai reaction video khaina nai tongma bagwi, like tamon sanai belai no sak sak surprise no wngwi tongo, bomo hai wngno sai miya ahead. Hwnkhe phari bisi leya gari tini music video no chenglai sinai. Bo music video abo norok thumbnail plus title nugwi sai man thangna, abono aswk detail khe explain khaiwi somoi khibi kun lab kwrwi. Direct music video thanglai sinai, agini hai aswk tei details khe deep khai tei saliya content title rokni bagwi rok. Mane hudda bo kun lab kwrwi. So direct music video thanglai sinai, direct nailai sinai. So phari bisi leya gari chenglai sinai. Let's start in three, two, one. Music. Oh, Sadhana Official. Wow, kharlaijak. Oh! Obo puila bono post ma khaikarnai. Belai nakar sano. Mane nugui emon surprise entry. Mane sailab kwrwi, omo hai khe ang kunu music videos o nukya kho je puila entry o no heroine ni like tau kwrwi. Bohok bai, omthai bai. Oh. Tei kharka. Rinangma khnagra de, ang phaiha adema. Rinangma khnagra de, ang phaiha adema. Tungmaya, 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 nungno khathangmi, nungno khathangmi. Nyasaruni jem jema, tikli bigra diya dema. Nunglai naigrana, nungbai nunglai naigrana. Ba, khideka, all lyrics, all line khideka. Miya sarini jem jema, twi phaigrana, nunglaigrana, nungbai. Ba, mane, Khi aswk accurate khe to sai maliya ang, but amo hai hai si. Bapre, super. Miya harwani jem jema, tikli bigra diya dema. Nunglai naigrana, nungbai nunglai naigrana. Oh. Oh. Hook step. Sobasoni puila krimo karwi rikhlai de. Wow. Tula chanaini, tula chanaini. Arse thokamle, jem jema, arse thokamle. Arse thokamle, jem jema, arse thokamle. Sawar, sawar, skairo, skairo, norom khe gra de. Ade mani bati bomo arse thokamle, o tingle arse thokamle, o tingsa arse thokamle. Tumaya, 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 tumaya. sijaya, khatang tongma bo sijaya. Aini ade ma, nwng le aini ade ma. Hamya tongma bo sijaya, khatang tongma bo sijaya. Aini ade ma, nwng le aini ade ma. Nuskang yakhili, maitang bajali. Talini bangthai mono sloyo baistali. O baistal, o baistal, o baistal, baistal nini. O baistal, o baistal, baistal nini. Mar wngkha dance step rok mane belai ni unique tei plus mane white chipano omo hai ang dance step, hook step nukya kho. Belai no surprise, maximum clip mane kaisa ni pore kaisa, kaisa ni pore kaisa je clip je phaimani jotono surprise mane ang wngjakha. Mane kunu phano kaisa phano agini music videos rok bai kunu related kwrwi and kaisa kok o same location no obo tam park ang pok thangkha. Ang waisa phano thangwi visit bo khaiya o jaga o, but onek khna onek nukha buini post rogo mane joto jaga nukha. But o location o omo hai khe music video tei plus mane o je angle omo hai rok khe videos nukya kho ang hai si tei plus je dance step je mane je choreograph je mane superb joto best wngjak hai si and Hana to je swag je thanda misti pura exact misti a je. Nuskang yakhili, maitang bajali. Talini bangthai mono sloyo baistali. Watui bantui jai siyama chingga ba ma nwng le chingga ba ma. Watui lungbo hamo nwng le pantwi klaibo hamo. Watui lungbo hamo nwng le pantwi klaibo hamo. Thanda, thanda. Grinangma, khnagra de, ang phaiha, adema. Grinangma, khnagra de, ang phaiha, adema. Tongmaya, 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 nwngno khathangmi, nwngno khathangmi. Nyasaruni jem jem ma, tikli bigati adema. Naigrana, nwng bai nwng lai naigrana. Nyahorwani jem jem ma, tikli bigati adema. Nwng lai naigrana, nwng bai nwng lai naigrana. Tongri, ha, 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 na, na, na. Mamno ba? Se yokliya. E khar kata. Wah, super. Nuskang yakhili, maitang bajali. Wow, wow, wow. Talini bangthai mono sloyo baistali. O baistal, o baistal, o baistal, baistal nini. O baistal, o baistal, baistal nini dema. Nuskang yakhili, maitang bajali. Talini bangthai mono sloyo baistali. Watui bantui jai siyama chingga ba ma nwng le chingga ba ma. Ari, ari. Watui lungbo hamo nwng le pantwi klaibo hamo. Watui lungbo hamo nwng le pantwi klaibo hamo. Yokliya. Yokliya. Urung ya ko. Oh, abo shooting. Sipai na le. Abo shooting ni si. So guys, finally music video paikha, norok bahai nangjak kisa fat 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 khai kisa like ribani pore comment khe sakari. Ang khai tongmali ai si je nugwi je interest nangjak mane o ma mane abo tei sailap kwrwi kha mane pura mane tam sanai starting ni simi ending jora joto jaga ni hit joto no perfect and je gan je beat bai je rwchapma bai je lyrics je mane pura twlwk jak thanda jak tokhono mane swag gwnang e amo hai ta kaisa je music video o je nango like nai naithok wngna nango abo tamo like direction je camera ni je khaimani je angle rok like color grading and dance step and hook step rok belai ni unique unique, belai no kwtal kwtal. Kunu copy agini hai je amtwi amtwi rok yakha kisa o tabuk je recently je dance step rok je choli tongmani amtwi rok kunu kwrwi. Mane belai unique and plus belai no new, belai no fresh new am hai ma tongjakha ang. Norok bahai nangjakha norok comment khe sadi. Ani mote hwnkhe ang khe pura mane ani level ni mote ang pura best wngjakha, out of 5 jodi rina thangkha hwnkhe ang 4.8 rok rinai. Tei kisa misa abo to jibono perfect wngmaya. Aswk khe, aswk khe habwi thang, aswk khe habwi thang, thanda khaiwi pura ang mane moja nangjak sukha hai se. And a je Hanani je swag je entry rimani a je, uff, mane moja hai se pura misti kahini. So abono subscribe khaiya kho tak phano hwnkhe please, please, please subscribe khai ridi. Malai friend tebsa haini hai next reaction video o fresh babe, thanda babe, tei plus tebo interesting khaiwi. So signing off for today. Let's go party, sikana go chero moro musical channel. So.